זאגן עס הייסט אז סוף איז קומט זיך צוזאם די גאנצע בית מדרש אינדערפרי פארטאגס. אזוי ווי בין איך יעצט דא, מקדים געווען צו קומען די וואך שביעית. בית מדרש ארויסגעקומען אזוי ווי סליחות. ס'דא אידן אסאך אידן וואס פאסטן. אסאך אידן. א גאנצע וואך. תורות רבי שלמה זייער שטארק איז תורות. די בעלזער רב די תורות איז אסאך געגאנגען אז מיט לערנען תורה איז עס מערערע תורות כשעירים עלי דשא. איז צוויי מאל פרשת האזיני און שבת שובה. אמאל האט מען עוסק בתורה ער זאגט די בעלזער רב פרשת האזיני. נאר מ'איז מקריב און ווען מ'ליינט קען מען קען זיין א חטאת קודם קען דארט קען זיין עולה פאר חטאת. זאגט דארט אז תורה קען די חיצונים נישט צונעמען. ווער שפילט דאס אויף אין ארץ ישראל? נישט די ערשטע, נישט די ערשטע מאל אין ארץ ישראל. זי גייט א גארטל. שפעטער אריינגעפאלן סיי די מזרח רב איז געווען די רב און האט זיך אים נישט געזאגט אז איך פריי ארימאן. ס'איז גשמי ברכה.